Souvent, lorsque des nuits l'ombre que l'on voit croître, des piliers en piliers s'étendent le long du cloître, quand, après l'angélus et le repas du soir, les lévites séparent sur les bancs vont s'asseoir, et que, chacun cherchant son ami dans le nombre, on épanche son cœur à voix basse et dans l'ombre. Moi qui n'ai point encore entre eux trouvé d'amis, parce qu'un cœur trop plein n'aime rien à demi, je m'échappe et, cherchant ce confident suprême, dont l'amour est toujours égal à ce qu'il aime, par la porte secrète en son temple introduit, je répands à ses pieds mon âme dans la nuit. Patient, lorsque plus jeune encore, je rêvais des brouillards et des mondes inhistores, quand, des vers dans le cœur et ta harpe à la main, je m'enfonçais l'hiver dans des bois sans chemin, que j'écoutais siffler dans la bruyère grise, comme l'âme des morts, le souffle de la bise, que mes cheveux fouettaient mon front, que les torrents, hurlant d'horreur au bord du gouffre dévorant, précipités du ciel sur le rocher qui fume, jetaient jusqu'à mon front leur cri et leur écume. Quand les troncs des sapins tremblaient comme un roseau, et secouaient leurs ninges où planait le corbeau, et qu'un brouillard glacé, rasant ses pics sauvages, comme un fils de Morvan, me vêtissait de rage. Si, quelque éclair soudain déchirant le brouillard, le soleil ravivé me lançait un regard, et d'un rayon mouillé qui lutte et qui s'efface, éclairait sous mes pieds l'abîme de l'espace. Tous mes sens exaltés par l'air pur des hauts lieux, par cette solitude et cette nuit des cieux, par ces sourds roulements des pins sous la tempête, par ces frimas glacés qui blanchissaient ma tête, montait mon âme au ton d'un sonore instrument, qui ne rendait qu'extase et que ravissement. Et mon cœur à l'étroit battait dans ma poitrine, et mes larmes tombaient d'une source divine, et je prêtais l'oreille et je tendais les bras, et comme un insensé je marchais à grands pas, et je croyais saisir dans l'ombre du nuage, l'ombre de Jéhovah qui passait dans l'orage, et je croyais dans l'air entendre, en longs échos, sa voix que la tempête emportait au chaos. Et de joie et d'amour noyés par chaque port, pour mieux voir la nature et mieux m'y fondre encore, j'aurais voulu trouver une âme et des accents, et pour d'autres transports me créer d'autres sens. Ce sont de ces moments d'ineffables délices, dont Dieu ne laisse pas épuiser les calices, des éclairs de lumière et de félicité, qui confondent la vie avec l'éternité. Notre âme s'en souvient comme d'une pensée rapide, dont en songe elle fut traversée. Quand je les goûtais, je ne me doutais pas qu'une source éternelle en coulait ici-bas. Eh bien, quand j'ai franchi le seuil du temple sombre, dont la seconde nuit m'ensevelit dans l'ombre, quand je vois s'élever entre le foule et moi ces larges murs pétris de siècles et de foi, quand j'erre à pas muet dans ce profond asile, solitude de pierre, immuable, immobile, image du séjour par Dieu même habité, où tout est profondeur, mystère, éternité. Quand les rayons du soir, que l'Occident rappelle, éteignent aux vitraux leur dernière étincelle, qu'au fond du sanctuaire un feu flottant qui luit, scintille comme un œil ouvert sur cette nuit, que la voix du clocher en son doux s'évapore, que, le front appuyé contre un pilier sonore, je le sens, tout ému du retentissement, vibrer comme une clé d'un céleste instrument, que du fait au sol l'immense cathédrale, avec ses murs, ses tours, sa cave sépulcrale, tel qu'un être animé, semble à la voix qui sort, tressaillir et répondre en un commun transport. Mais quand, portant mes yeux des pavés à la voûte, je sens que dans ce vide une oreille m'écoute, qu'un invisible ami, dans la nef répandue, m'attire à lui, me parle un langage entendu, se communique à moi dans un silence intime, et dans son vaste sein m'enveloppe et m'abîme. Alors, mes deux genoux pliés sur le carreau, ramenant sur mes yeux un pan de mon manteau, comme un homme surpris par l'orage de l'âme, les yeux tout éblouis de mille éclairs de flamme, je m'abrite muet dans le sein du Seigneur, et l'écoute et l'entends, voix à voix, cœur à cœur. Ce qui se passe alors dans ce pieux délire, les langues d'ici-bas n'ont plus rien pour le dire.
L'âme éprouve un instant ce qu'éprouve notre œil quand, plongeant sur les bords des mers près d'un écueil, il s'essaie à compter les lames dont l'écume étincelle au soleil, croule, jaillit et fume, qu'aveuglé d'éclairs et de bouillonnements, il ne voit plus que flot, lumière et mouvement. Ou bien ce que l'oreille éprouve auprès d'une onde qui des pics du Mont Blanc s'épanche, roule et gronde, quand, s'efforçant en vain, dans cet immense bruit, de distinguer un son avec le son qui suit, dans les chocs successifs qui font trembler la terre, elle n'entend vibrer qu'un éternel tonnerre. Et puis ce bruit s'apaise, et l'âme qui s'endort nage dans l'infini sans aile, sans effort, sans soutenir son vol sur aucune pensée, mais immobile et morte et vaguement bercée, avec ce sentiment qu'on éprouve en rêvant qu'un tourbillon d'été vous porte et que le vent vous prêtant un moment ses impalpables ailes, vous planez dans l'éther tout semé d'étincelles, et vous vous réchauffez sous des rayons plus doux au foyer des soleils qui s'approchent de vous. Ainsi la nuit en vain sonne l'heure après l'heure, et quand on vient fermer la divine demeure, sur les gonds sacrés les lourds battants d'airain tournent en ébranlant le caveau souterrain. Je m'éloigne pas lent, et ma main froide essuie la goutte tiède encore de la céleste pluie.